Nie chciała wpisywać. No, witam ponownie wszystkich słuchaczy Radia Super Dzień DeVito na 88.5 FM. Kochani, dla tych, kto będzie mnie oglądał na internecie, to mam taką ciekawostkę. Otóż występuję dzisiaj w studio w czapce rogatywce polskiej z orłem. No, naprawdę, z polskim orłem, jeszcze z koroną. Kochani, taką czapkę sobie przywiozłem z Polski. Polska rogatywka. Kochani, pozdrowienia dla jednej z naszej kochanej słuchaczki Kini Lamborghini z Warszawy, kochani, z ulicy Aleje Ujazdowskie, nie, Aleje Niepodległości, w Alejach Niepodległości, to się tak nazywało, przy stacji metra, zapomniałem nazwy, no ale sobie zaraz przypomnę, no. Racławicka, przy Racławickiej. Dla pani Kini Lamborghini wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia i pieniędzy z okazji 28 urodzin. No może przesadziłem z tymi urodzinami, ale w każdym razie na pewno kiedyś miała urodziny, w związku z tym życzymy już jej teraz wszyscy słuchacze, prawda, przy Radiu Super przyłączają się również do tych moich życzeń. Wszystkiego najlepszego. Kochani, no w ogóle wszystkim słuchaczkom i wszystkim słuchaczom życzę wszystkiego najlepszego zawsze, tym bardziej, że idą święta zaraz, wiecie, że przyszły piątek będzie tak zwany Wielki Piątek. Oj la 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 halamawilawa. Wielki Piątek będzie, no, dla tych wszystkich, którzy są wyznawcami religii naszej, czyli tej naszej religii, no nie wiem jakiej, ale tej naszej, takiej ogólnopolskiej bym powiedział, to będzie największe podobno święto, chociaż dla mnie największe święto to jest, wiecie jakie święto? To jest 1 maja, to dla mnie zawsze było największym świętem i 22 lipca, no ale niech ich będzie teraz, Wielki Piątek też będzie, to będzie 14 to będzie 21. Kochani, 21 marca będzie wielkie święto. Ja prawdopodobnie przyjdę na żywo na audycję, na ambicje to nie wchodzicie za często, no ale już trudno. Ale powinienem przyjść na żywo na audycję, jeżeli nie, no to przygotuję wam jakąś muzykę, bo jest taka szansa, że gdzieś sobie wyfrunę na parę dni, wypocząć, wiecie, rozumiecie, przez to radio mnie tak męczy, jestem tak zmęczony mówieniem do tego mikrofonu, no przecież ludzie, wy sobie nawet nie zdajecie sprawy, ile to trzeba się nagadać, no. Także chciałbym wyjechać gdzieś na południe albo na północ, może bardziej na północ, bo tam chłodniej można powiedzieć trochę. Teraz, bo na południu to strasznie gorąco. Teraz będę zresztą mówił. I tam sobie popływać na łódeczkach, pograć w piłkę wodną, no wiecie, no sama tylko przyjemność po naszej stronie, prawda? A propos temperatur, kochani, 12 dzień z rzędu w Adelaide, która jest z reguły, no nie jest taka gorąca, aż taka gorąca, co się dzieje i w całym tym stanie 40 stopni do góry, up tak zwane. I to w cieniu, kochani, w cieniu 40 stopni. Nieźle. No zaczyna się palić już, są setki spalonych domów, no może setki nie, ale dziesiątki już są spalonych domów i setki tysięcy lasów, tego buszu, nie las tam, jaki tu las, tego buszu jest spalone, no i w ogóle znowu następne tragedie są, także sami widzicie, kochani. Po jednej stronie naszej kochanej Australii na górze, po prawej stronie powodzie, a tutaj pożary i susza. No i co zrobić? Taki jest dobry klimat w Australii. No i dzięki temu straciliśmy już czołową, wiodącą rolę w turystyce ludzi z Azji. Otóż kiedyś Australia dominowała, niestety teraz na łeb, na szyję wszystko spadło. Chińczyki, Japończyki nie przylatują do nas, wolą sobie lecieć na Tajlandię, do Tajlandii, na Wyspy Tajlandzkie, czy jechać do Singapuru. No i oto się skończyło. Piękna Australia traci na turystyce miliony dolarów, a hotele stoją puste. Pusto kapusto. Także tego, sami widzicie, coś się dzieje, co tu się na tym świecie wyprawia. Taki zwariowany świat, no. No tak to jest. A wiecie, co się stało w Nowym Jorku? Właściwie w New Jersey. New Jersey to jest taka dzielnica koło Nowego Jorku, gdzie jest olbrzymie lotnisko, na którym też kiedyś lądowałem. Do Nowego Jorku jeszcze kawałek trzeba przejechać. Taksówką Murzyn wiezie. Zawsze. Jeszcze nie było tak, żeby nie wiózł mnie Murzyn. No nie wiem dlaczego. Czy ja mam szczęście do czarnych, czy czarni lubią białych. Ale tak jest zawsze. W każdym razie ten Governor, teraz tak się mówi o tym, dlatego ja muszę to skomentować, bo to jest bardzo ciekawa sprawa, kochani. Otóż ten Governor Nowej Jersey,
człowiek w gruncie rzeczy taki wyglądało porządny i tak dalej, a on jakiś wciągnięty jest, wiecie w co? W aferę, w ring tak zwany, czyli w jakieś takie kółko prostytutek, wiecie co? No ludzie, ja sobie nie wyobrażam. I wiecie co? Musiał nawet się podać do dymisji, ale jego żona stoi za nim murem. Nawet jak się podawał do dymisji, składał rezygnację, to żona leżała pod nim, znaczy się stała obok niego, no i mówi, mój mąż jest porządnym człowiekiem, a taka prostytutka jedna, piękna, mówią, że piękna, na tej zdjęcie widziałem, też mi się podobała, młoda taka siksa tego, nawet mówi, on mi zapłacił $5000 w hotelu za parę godzin spędzonych ze mną. No i za to go ludzie wyrzucili go z tego popłatnego i dobrego stanowiska. Ja w ogóle tego nie rozumiem, kochani. W końcu jak ktoś ma nadwyżki budżetowe i chce je wykorzystać na cele seksualno-zdrowotne, to dlaczego nie? Bo skoro mu tak żona mu nie dawała, matka mu nie dawała, córka go z domu wygoniła, to co on miał biedny zrobić? Musiał sobie znaleźć jakąś prostytutkę, nie miał wyboru, a poza tym w demokratycznym kraju, kochani, gdzie są prostytutki, mogą chodzić spokojnie sobie po ulicach. Dlaczego taki człowiek nie może sobie wziąć prostytutki? Ja w ogóle tego nie rozumiem. A to, że miał ochotę płacić takiej pani Dorotce, powiedzmy $5000, to jego sprawa. Inna Dorotka taka z tego radia ZMS to bierze za hamburgera na przykład idzie, nie? A tamtej 5000 trzeba było zapłacić, bo tamta była porządna prostytutka. Ja nie rozumiem, żeby od razu z tego powodu ringi jakieś robią i tak dalej, człowiek musi się podać do dymisji, że poszedł sobie na 1 czy 2 numerki z prostytutką. Ludzie, prostytucja jest zawodem znanym na całym świecie od lat. I nie ma nic z tym złego nie ma. To, że bez podatku przeważnie, to co, ludzie, gdzie oni jej ten licznik mogą włożyć? Gdzie? Zastanówcie się. Ona jest nieopodatkowana. Ona płaci swoją dolę i tak, haracze tak zwane płaci, a podatków nie płaci. I ona teraz powinna tylko zapłacić podatek, złożyć oświadczenie tak zwane podatkowe i było w porządku. Mówię wam, coś się dzieje na tym świecie, a oni go tak szarpią, tego człowieka, a ta żona tak za nim stoi. To jest zadziwiające. Jak kogokolwiek, kiedykolwiek złapią z tych tak zwanych gwiazd mniejszych bądź większych, w jakimś burdelu, czy w jakiejś takiej tete-a-tete sytuacji, przeważnie są to mężaci, żonaci, faceci, to od razu żony za nimi stają, zamiast się podłożyć, żona powinna się podkładać pod męża, to one stają koło męża. I konsekwencją tego jest tak, że taka baba, później, zresztą, w każdym razie, afera straszna, kochani. Ja mam przygotowaną drugą piosenkę dla was w wykonaniu Andrzeja i Elizy. To jest ta grupa, która zapoczątkowała dzisiejszą naszą audycję. Przepiękna para, śpiewali, nagrali jedną płytę, później się rozeszli. To tak jak to w życiu. I żyli długo i szczęśliwie aż do rozwodu. Prawda? A propos, zaraz wam opowiem historię o tym, Czarek, Pazur Czarek, ale to po piosence. Na razie żegnam się z wami na 3 minutki. Gra czy nie gra? Tu gra, a tam nie gra. Jest.